Asini roha madihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas marita salukna. Salum, salam sehat. Damang dainan huria nahina holongan tatangihon ma hatan debata ima janita pertaniangan. Di enet sia tupuk epistel minggu tanggal sia Februari 2025. Sia buku Amos bidutulu ayat sada rodi ayat 1. Tangyok kamu mahataon nanidok ni Jehovah tarimot tuhamu halak Israel. Tarimot tusadok bangso nahutugihon ruar sia tanu Misir songonodok. Holak kamu do nian nahutada sian nasa bangso di tanuon. Di baheni lulu honokku matuhamu saluhut hazahatum munai. Tung udur makagamon mardalan dua halak dajolo siatus ni rohana sida. Tuk tagamon ma patung ngoromon badia ditobak da adong soroanna. Tuk tagamon pangyaron ni anak ni badia masuarana sian diamna da adong najuk paksa. Tuk tagamon ma tarjai idong tu jorgong ditano molo sojolo ditao sabit. Tuk tagamon ma bikas jorgongin siat tano da adong dakotsa. Tuk tagamon ma makuling sarune di bagasak kuta sobiahaton situan natoro. Tung adong matagamon masa parmaraan di bagasak kuta sobinahin ni Jehovah. Aidang adong dibahin Tuhan Jehovah nang lusada dajolo di papatar si bunyanna tu panurirang akka naposonai. Patu ngoroman balia tungise ma nasomaria makuling Tuhan Jehovah tung isema nasomanurirang huria nahida holongan hupuk kama janita partanian anon sian pandohan ni sahala pilsuk Perancis namargoar Francois dak de Levis ido ibana tarimot halak Kristen songnon molo halak Kristeni noblisi oblisi lapatanna nama yang luhur mengandung tanggung jawab yang luhur. Goari sanakdo alani ikon hobardo tu pangalahona ikon sangakma niya. Ima dido amata Francois dak de Levis tarimot hadirio ni anak Kristen. Bahwa orang Kristen itu bukan sekedar nama, tetapi itu adalah pengikut Kristus. Artinya adalah perilaku haruslah seperti Kristus. Nama yang luhur menanggung tanggung jawab yang luhur. Tetapi yang luhurnya sebenarnya bukan terletak pada namanya, tetapi pada perilakunya. Alani gaduk halak Kristen ikon do tumiru pangalahu ni Kristus. Ikon mangihutong lomo ni rohani Kristus. Orang Kristen harus berperilaku hidup yang luhur, jujur, adil, dan bertanggung jawab. Dalam kehidupan sehari-hari, hidup penuh kasih, memperjuangkan hak-hak orang lemah, hak-hak orang miskin, berjuang menghapuskan diskriminasi, dan pastinya memelihara perdamaian, rasa persaudaraan, dan pengampunan di tengah-tengah kebencian, dan menegakkan keadilan dan kebenaran. Asaima lapatan ni noblisi oblisi obar tuhatani amata Francois dak de Levis. Nama yang luhur mengandung tanggung jawab yang luhur. Molo dihalak batak akamang ina didok mai Gowarnado Daina. Gowarnado Daina lapatanna sadalan do goar tu pangalaho, sadalan do goar tu papahenan, do tu pakatayon. Isarana molo raja ibana ba
raja ama pangalahona, raja ama nang pabahinanna, raja pakatayon. Tau tiruan ma ibana di sandok parmoluan sigado pari. Alani molo ape goar raja, sebutan raja tu sasahala itu bukan pangkat. Dada pangkati, jalak dada huasui, alai marpardomuan doi tu tanggung jawab, hobar tu guarna do daina. Unang manyan guarna raja, alai pangalahona hatoban. Unang mak didok au anak ni raja, hape akka ulona si haila honotton. Asai do akamang dominan, nanaing pasahaton di bagasan turpuk jadi tahun. Molo di konteks buku Amos, taida makda Israel di goar manasida bangso na pinili ni debata. Habe ida mah mambaldo siang lomone rohani debata. Hazahaton do diuda nasida. Saidok nasida na porsia do hami tu debata. Habe dilaosi do pat ni debata. Saya dipapuji-puji nasida do debata do marhite pamanganna alai pangalahona sigan pari praktek kehidupan na ima di gosa-gosa nasida do akka jol mana mehmet jol mana putus. Jangan ada dusta di antara kita. Asa natohona ima guarna do daina noblisi oblisi. Kuria nahina holoma. Di guardo panuran Amos nabi keadilan jala sadarat do guari tu papahiran si Amos situ ni barita hapanu rangonna betul-betul lo memang gimana ingin menegakkan keadilan, menyuarakan suara kenabian untuk keadilan. Nah dikriti ibana ima Raja Jerobeam dihatiai memang Raja Jerobeam terkenal lo makmur di pemerintahanna, akka pejabatna pe berjaya, sangsonima akka namora lamartaba-taba namora. Hape ternyata kamang duinam di balik daripada kemakmuran Raja Jerobeam dan kejayaan para pejabat dan juga harta orang kaya, di baliknya itu semua terbungkus do pangalahon nazobut maradokon halak napobus, halak nadamol, halak nasomar bihadia orang kecil. Satai do raja pejabat do akka namora laho palja lindak akka napobusi, akka halak napariri. Di papel do uhum maradokon nasida. Adong sadanay na hidiri ima akamali. Seharusnya akamali do mamicang pangalahon ni raja dohot akalana asni nong manipi pangalahon mangulahon hasahapo hape bereng mah dan dibicang nasida gariada tahe dibapuji-puji nasida dohot do hape nasida nang parugamon nasida pe holan si Paula ulah sabing do dipatupan nasida ditoison nasida do pat ni bata. Ulita jahai di Amos biju 2 ayat 4 ayat 2 di sombana sida di batabal suangsonima ayat 12 di abati nasida do panurirang na ditongos di debata laho manirang nasida di dok Amos musik aidunga di paubahamu uhum gade rasul jala parbuye ni hati goran gabe pung Amos onom ayat 12 nyiriah kamang guna intina dunga digati bangsa Israel hasit tongani gabe pung joruk tahe alani pangalahon nasonima mambaen tarimas debata maradokon bangsoi tarhirim situturo debata mida nasida aidang hobbar tudaina nabi nahin nasida nabi nahin debata tu nasida nabi goar nasida bangso nabi nindi debata satiri do nama nungkiwan bangso Israel ruar siat tanu Mesir palau nasida siat parhatoban ni Amos tulu ayat sada asa boha asa makai baru do nasida asa makamu bau ni roha
Jala asa denggan ma pangalahona bitano na di baga-bagay. Asa mangulu ho batu lomo ni roha dia bata. Diuton nasida ruhut aturan do pat ni bata. Jala diulau ma akka denggan. Ido na hirim dia bata. HP dia do na masa. Balik-balik nei do na masa. Gade hazahato do tahe diuda nasida. Alani tarhirim do dia bata. Di bagasan na tarhirim dia bata, ido dia bata batu bangsoi. Holak kamu do nian nahutanda sian nasa bangso di tanoon. Di baheni lulu honok kumatu hamu saluhut hazahatumuna. Amos dulu ayat 2. Moyok dia bata, holak kamu do nian nahutanda. Itu adalah bukti nasolhok do dia bata tu bangsoi. Na butul-butul do dihirim de bata asa gabe bangso na satia ibadah dan holan solhok moti alai diihot padan ni de bata do nasida padan na imam au gabe de bata muna hamu gabe bangso omana di guara karak beri perjanjian antara Allah dengan umatnya tung naso jadi dilaosi padan nasidai. Gabi doson halak namara leari do nasida binamar padane. Alani tumbuh hama parjadina dua halak ulur magdalan molo dan jolo magdos niro nasida arang dan mungkinnya kamang duit nangati. Tuk dagamu mah magdalan rak ulur dua halak HP dan jolo magdos niroha amos dulu ayat dulu. Songsoni mah nang ayat 4 ayat 5. Jala di ayat ini datang dagamon masa permaraan di bagasa kuta sobinah ini Jehovah. Ini menunjukkan bahwa debata marhuaso di parmulun nasida intina dan adong di bahen debata nanggo sada sojolo di papatar debatai sojolo di pabua debatai tu akan naposona jala naposona ima napasahaton nasahata panuirangon nasiat debata tubang sunai ay makuling debata tungisi ma naso manulirang amos tulu ayat 7 sakro di ayat 2 kurian itu hatta sipai mun nakoras do hata ni Tuhani di bagasan turut jemitau molodang marhamu baon bangsoi ikut uhumoni debata mana sida ima masa mahalio potir ari logo adong mahama siapor lalo porang doot sahit sampah do lanasi. Boleh taja di Amos 4 ayat 7 sahro di ayat 1 sana. Alan ini marhide jamitau di pamido asa marhamu baon ni roha manyan nasida. Iko mula mabangsoi bangulaon obar tu palanay. Ikon yuto nasida malomo ni rohan di bata. Iman di daun nasida ikon hobarma tudaina goar nasida songon bangso ngapinilin debata bangso debata ikon do gabe parhitean debata mamaritahon hatana dohot makadongjokon hasitongan di debata hurian hina holongan asalau sido pinangido ni jamiton naksyak kidame goar nadodaina hita Kristen noblisi oblisi. Nama Kristen bukan sekedar nama, tetapi keluhurannya adalah di perilakunya. Na pinilik ni Tuhan itu kita, na inobus ni Kristus itu kita. Iko si ulana dengan mahita, iko si para barita nauli mahita, jala si padongjong asik tongan. Molo di zaman saunario nak kamang do inang tagamon do lam sumur do jolma bangulahon nadengga. Dohot makajungjokon hasit tongan. Gariada tahe lam torok don wain si ulah hazahato somaralang be jolma marhazahato holong ni rohaipe ngalapar tibis satibis sangge-sangge dari tahe kamang muhinan atom isema naradi mamaritahon do makadonjokon hastongan ni debata nian dipayang godang do resiko ni halak na makataon hasitohan godang do resiko niadopan ni halak
na mangulahon hasip tongan. Ima alalat torok jolma mangabadi kita mangulahon ni. Alat unang mabiari tayo si. Molo manggogo pe akan agogo do akan asangap di tanoon laho mangabati suara kinadiani. Jala molo dipake kortidio pe abisuonna laho mangabati hata hasitongan nasiat debata alai iwat makamak duina manangi sinarade laho mamaritaho do mangulahuni ido didongani jala diparbugoi debata asa dakya tarabat hata debata sai mangararat do hata debata semakin dibabat dia akan semakin merambah atau hita do mitra ni debata laho pahotton hasitongan di tanah tau laho masaluna hot mahita maka jonjokon hasitongan tapatu pa masalunai mardongaton debata jalata adopi ma akatan tangan naro tu hita goarna do daina. Setiap orang Kristen haruslah memberitakan firman Tuhan melalui perilaku dan perbuatan kasih di dalam hidupnya. Amin. Mauliati malini Bapa dunga utangyo kami hatam labadiai napai motok kami asa toktong hani mangulahon hasil tongan do mangihuton lomonya rohani. Sai patao matutu hami mangulahon saluhutna leho ma tod di hadisuhon tod di pangarajayon diri dohot tod di nama lewat gogo Tuhan narite Kristus Yesus Tuhan. Amin.